YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Цо-цо бакӀалда рукӀуна гьадиналъун ругел жал, гьанже цӀар тӀамиялда хурхараб масъалаби ругелъул ани. Цо бакӀалдаги рукӀун, лъабабго цӀар тӀамунаниги, цо гурони цӀар кколарин абун чӀун рукӀуна цо-цо халкъ. Гъолъул хӀакъалъулъ, гӀемера тӀахьада, фикъиялъул тӀахьада, киса-киго мазгьаб ккура тӀахьада хъвалеб буго, ункъабго имам тӀаде рекъана, цохӀо мажлисалда вукӀун лъабабго цӀар цадахъ тӀамунани лъабабго ккеялда. ЦохӀо цо Ибну Таймиятги гьесда нахъе ритарал чагӀиги хутӀизегӀан. РатӀалъана гъол, ижмагӀалдаса ратӀалъана. Гьагъаб нух ккола жудойго къваригӀараб мехалъ. Мазгьабги буго азул кколеб, амма жудоргоцинги гъой хъизанасе ятӀалъизе, ватӀалъизе бокьичӀеб мехалъ, бугинхайин абун, лъица абун бугонаниги, ургалги гьабичӀого гьагъаб нухги хӀалтӀизабун вукӀун гьав чи. Гьебги битӀун букӀунаро, гьебги буго шаргӀалдаса, шаргӀалда гьечӀеб жо бугеб. Ункъавго мазгьабалъ гьукъараб, ункъавго мазгьабалъ цӀар кколин абураб жо бугеб. Цоги буго суал, гӀадатлъун битлъун араб халкъалда гьоркьо, жагьилзабазда гьоркьо, лъабго моцӀалъ напакъа кьезе ресги букӀаго, хьихьизе ресги букӀаго, лъабабго моцӀалъ аскӀов вайинчӀого гъорос чӀанани, автоматически кколила цӀар. Гьелцинги лъиданиги гӀадамасда цӀарги бахъичӀого, гьайцинги цоги росас унетула. 100 соналъ цадахъ гьечӀониги, гьагъав росас цӀар тӀамичӀебгӀан заманаялъ чӀужуялъул цӀар кколаро. ЦӀар ккезе кканани, я гъов чияс исламги рехун тун купруялда вуссун вукӀине ккола, я гъов чияс цӀар тӀамун букӀине ккола, я лъунани гъов чи хун вукӀине ккола, гьал гӀидаги тӀубан цоги росасе ине кканани. Вореха нуж, гьелдаги божуге. Гьанжеги тӀаде цоги суал щибха бачӀине рес бугеб? Суалал рукӀуна, мисалалъе, бищунго гӀедегӀалихъего цӀар тӀаме, тӀаме, тӀамен абун абураб замана цӀарги тӀамун, цо заманалъ лъугьуна ал цинги цӀар балагьизейин абун. Гьанже Хасавюрталда чан мажгит батананиги, гьав цохӀониги мажгиталъул имам толаро гъоз аскӀов инчӀого. Гьанже ирга щолацинги чачаназул мухъалдехун ратананиги, МахӀачхъалалъул мухъалдехун ратананиги, иргадаланцинги гьагъав имамзаби азцинги доре рехъерхъаризе, ане рехъерхъизе батӀи-батӀи харбалги рицун, кинисахунги цӀар балагьула. Гьеб гӀумруялъул зина буго гьеб жо. ЦӀар ккун букӀун тун, воре нуж, гьересиги бицун, жакъа дуниялалда, халкъалда, суриялдасаги хӀинкъун, нуж цадахъ чӀоге, метер къиямасеб къоги бугелъул, Аллагьасе цере рахъине ккараб къоги бугелъул. Гьанже доб цӀарги тӀамун, гъодин цадахъ гӀумру гьабураб мехалъ зина ккеларищха? Щиб баракат гьеб рокъоб букӀунеб? Гъодин ккараблъунго лъимада цӀар щиб лъелеб? Гъов хвараб заманалъ ирс кин эсие кьечӀого телеб? Кин эсие ирс инебцинги? Гъов цинги яс гьаюнани, мисалалъе, гъов инсу эменин абун чӀун вугев чиясул квер хъванани какие чурищ биххилареб? Гьалда релълъарал гӀемерал суалал тӀаде рачӀун гьани, гьагъаб гьересиги бицун цӀар ккечӀин абураллъун бугеб жого ургъун, ялъунанила жинда, гъоб ракӀалда гьечӀелаха жинца щиб абурабали. Кутакалдаса ццин бахъун вукӀанила жинде, гьекъон вукӀанила жив. Гьекъарасулги цӀар ккола. АскӀов нугӀзар рукӀинчӀила жинда, жинца гьеб абураб мехалъ. Аллагьасдаса кӀудияв нугӀ кинха вукӀунев? Гьанже цоги абула, цо заманалдаса лъанила ва жинда, ва жинца цӀар тӀамулеб мехалъ жиндир хъизаналъулила как хутӀун букӀун бугила. ЦӀар кколарин абун рагӀанила жинда. Гьанже цоги абула цинги, гъой лъимада йукӀун вугила гъой, гъов васасда лъимада ятанила талихӀалъ, гъов васасда лъимада йигонани цӀар кколарин абун абулаанил умумуцайин абун рагӀун ани жинда. Цо балагье ралагьулел нухазухъ. Гъобго щинаб жо лъугьинароан гури, цо гӀенеккунги чӀун, сабруги гьабун, гьагъаб цӀар Аллагьасе жиб рихараблъун бугеб цӀар тӀамиялде кавура гьечӀого тун букӀароанани. Сабру гьабун букӀароанани. ТӀаде бачӀараб жо баччун вукӀароанани. Гъобго щинаб кьалги ккелароан, гьеб мехалъцинги вагъизеги ккелароан, щибнигицинги цоцадехун жахӀда-хӀусудги букӀинароан лъилниги. Гьелцинги гьагъадинал жалаздасан нилъ кутакалдаса цӀунун рукӀине ккола. Гьеб цӀуне гьечӀонани, нилъее гьелъулцинги кутакалдаса баракат гьечӀолъи бихьула, гьелда тӀад рагӀулацинги гьеб. Гьелцинги бокьилаан дие, хасго цӀаларал чагӀаца нужеда гьарила, цинги гьеб цӀар тӀамиялде хурхараб масъалабазда нуж раккуге. Цогиги вачӀуна чи, цӀа бокьун букӀинчӀелаха жинде цӀар тӀамизе, жинда хӀал гьабунила. Гьанже кинанха дуда хӀал гьабурабин абун гьикъараб мехалъ, гьас абулеб буго, мун бихьинчи гурищин. Гьаб бакӀалда гьабсагӀат цӀар тӀамуларо щайин абун абунила ятӀадалъ жинда. ХӀакъалда цеве гьедигӀанго хӀакъиргойищ вукӀуневин абун жинца жиндирго бихьинчилъи бихьизабунила. Гьеб жо гуро хӀал гьаби. ХӀал гьаби гьеб жо гуро. ХӀал гьаби сунда абулеб? ШаргӀалъул тӀахьазда хъван букӀана, кодоккун цо гамачӀгун, ялъунани арматурагун, ялъунани цинги таманчагун, цо вачӀаниги вачӀун дуда абулеб: «Ле, МухӀаммад, ле, ГӀали, дуца гьабсагӀат гьай дир ясалъул, ялъунани гьай дир яцгӀалалъул, ялъунани гьай дир гӀагарай гӀаданалъул цӀар тӀаме, тӀамичӀонани нодо бакьулъ речӀулин дица дуда. Я гьаб арматуралъ дица дур чехь сусун балин. Я ботӀролъ гамачӀ речӀулин». Гьеб мехалъгицин хӀал гьаби кколаро, гьагъав чияс гьагъаб кьураб хӀинкъи тӀад хӀалтӀизабиялда дагьабниги дур божи гьечӀонани. Гьагъали хӀал гьаби. Доб жо хӀал гьаби гуро. Доб жо буго жиндирго яхӀ гьечӀолъи бихьизаби. Гьанже гъо якьадалъулги сихӀирлъи. Гьанже дун чӀужугӀаданил гӀакълу гьечӀей гӀадан йикӀан, дица гьеб жо абунин абун дуца цӀар тӀамизе бегьилаанищила бихьинчиясин абула. Гьебги битӀаричӀищ гьалъ абулеб жо? Бегьилароан. Гьагъадинал жал гӀемерал руго нилъелъ. Гьанже цинги цогиги букӀун гьадинаб жо. Гьанже тӀамуна цӀар. Гъой гьечӀого чӀезе кӀоларила жинда. Рокьул кутак. Гьанже щиб хес гьабизе кколеб? Уна дибирзабазда аскӀобе, дибирзабазда аскӀов араб мехалъ дов дибирас бицуна, валагьила, гьудул, гьанже щибила гьабилеб, цӀар ракӀ бухӀарав чи кколев вугилаха мун, гьанже цоги росасаги ун, гьагъасасаги ятӀалъун, цинги ячине бокьилин ккани гурони, дуй нух гьечӀелаха. БитӀараб жо абулев гъос. Амма гьасда рагӀун буго цо пуланалъунаги бакӀалда, гъойдилаха магьари лъунаниги гӀолеб рагӀулила. Гьагъаб росдал дуда гьоркьоб бугеб бусадул иш гьабичӀонаниги тӀубалила гьеб. Пуланавги пуланаги гӀалимчияс бицун бугила гьебин абун, хъван бугила гьебин абун, цинги аз чӀезабула гъобха. Гьереси буго гьебги. БукӀунаро гьединаб жо. Гьелцинги гъолгощинал бетӀер унтабаздаги, давление жинца бахинабулеб жоялдаги нилъго ккезе рокьун батичӀонани, нилъеца кутакалдаса тадбиралда, гӀакълуялда цоцалъ бачине кколаб. ЦӀар тӀамун гурони тӀубаларебги букӀуна цо-цо бакӀал. Зулмуги гьабичӀого, гӀакълучагӀаца данги бан, гӀемераб кӀалъайги гьабун, кӀияздаго гьоркьоб маслахӀат рекъелалъул хабар лъугӀун бахъараб мехалъ гурони, цӀар тӀамиялда нуцӀа рагьизе бегьуларо. Бегьуларо. Гьеб буго дица абухъе, гьагъаб унтараб мехалъ, гъоб чара гьечӀолъиялъ дару хӀалтӀизабиялъул мисалалда бугила гьеб шаргӀалда жани, гьагъаб цӀар тӀамин абун хъвалеб буго гӀуламаца. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.